Ma ko te dirao? Jel te neko dirao? Na magazinu kupila si kos ovdje, deca se skupljaju. Šta radi, haos, ne mogu ni prijeći kuć kako treba. Ja si luda, žena, što si kupila kos. Jesi ti pobudala? Ti žena mene ugrozavaš. Ti mene ugrozavaš. Hoćeš lopta da me udari u glavu. Jesi pobudala, žena draga? A jesi žena Bogam pobudala? Ne se s tobom, nije dobro. Gdje su ostavili onu vodu? Ha? Gdje su oni tebi ostavili vodu? Čura moja draga, ne dam je niko. Šta si čujica? Ne, mi te zove. Ovo mi je dvorište raskupusano. I od nje i od Emina kako igra košarku. Vid kako sebi zakopa. Gledaj ti to. Tako. Tako, čura, tako. Neće tebi niko govorit. Gdje ćeš ti ta zakopat. Sve po Avliji ovdje zakopaj. Maja.